ngapain kamu? Tapi ikan dia kan. Oh ini tuh lagi nelur juga tuh Al. Kita lihat telurnya guys. Tanggal berapa ini guys? Ditandain guys. Oh tanggal 14 Oktober guys. Berarti baru 3 hari guys. Nih kakaknya dia nih guys. Oh adiknya berarti. Kalau ini nih terus duluan. Ini telurnya nih adiknya. Mudah-mudahan jadi guys. Masih lama dong. Masih lama. Baru 3 hari tuh guys.